Good morning. Welkom hia vondoag zemorjes. De Kjoakj, dee spieet sikj met aundasch vondoag, met framd, oba ekj jleew, daut wie aul boolt jewant woaren un daut wie jlikjen. Wie woaren onse Bulletins nämen, doamet derchgonen fa vondoag un dise Wäakj. Vondoag von Klock 3 bat Klock 5 es Junior Youth Day. Vondoag sowes haulf 8 es hia Praise and Worship Night. Donnadach Klock 2 es School Picnic biem Park. De Ministerial haft decided een Lay Minister Election to haben näakjsten Sindach. John, Ileana Johnson, dee foaren trigj no Canada, dee foaren no Canada. So wie woaren Lay Minister Election haben, so please bät fa wäm jie wudden wellen nominaten. Un uk een sea groota Dankscheen fa John un Ileana fa serven. Ekj jleew, dee sent nich hia, wie woaren veleicht Enjlisch sennen, oba ekj well jlikj een sea Dankscheen to sajen fa John un Ileana, daut dee sent wellens jewast to serven. Un daut ekj hab kunt met dee en de Ministerial deenen fa een poa Joa. Sea väl Dankscheen fa dien Service, John. De Linda Vista School, dee fält een poa Teachers, High School Teachers fa daut näakjste Joa. So, wan irjentwäa interessieet es, ooda wudd jlikjen doa to serven, please rät eent von de Board Members ooda to Stanley Dick, de Principal. Doa es een EMMC Gathering en Canada, Winkler, Manitoba, Juni dän 11., 9. bat dän 11. Wan jie doa wellen hanfoaren, dan sell jie bat Enj disen Moonat, bat May dän 29. aunmalden. De School Picnic, soo aus ekj aul säd, daut es Donnadach, Klock 2 biem Park. Kjennen de Mames please Sloppy Joe Fleesch metbrinjen un twee Back jenuach fa june Famielje un een kjlien bät extra. De Junior Youth vondoag es biem Park un doa woat Water Games sennen, so please moakt junt reed doafäa. Un een poa Wäakj trigj haud wie hia een Announcement bennen, fruach fa een Teachers Helper fa Little Bleeze. So, de Mission Board haft someone jefungen, daut es Eva Hiebert. So, wie woaren fa äa bäden, wan see en Little Bleeze doa well methalpen, doa aus een Teachers Helper. Un dan Youth Announcements es Wednesday 7:30 hia bie de Kjoakj, Bible Study. Aus doa irjentwaut, waut ekj vejäten hab, waut nich em Bulletin bennen es, waut doa fält, bekaunt mie aun. Wan nich, dan woa wie bäden toom Aunfank. Himmlischa Voda, ekj dank die fa disen Dach. Ekj dank die, daut wie hia kjennen vondoag zemorjes toopkomen, toom die aunbäden, toom die lowen. Un wie doonen vondoag Mother's Day celebraten. Un Herr, ekj dank die fa de Mames, waut hia sent. Ekj dank die fa miene Mame, uk de Mame to miene Kjinja. Herr, ekj dank die, daut du mie jesäajent hast met dee. Un ekj jleew uk fa aul dee, waut hia sent, dee sent aula dankboa fa de Mames, waut see haben. Un wie danken die, daut du hast dee jewält, onse Mames sennen. Herr, ekj bäd, wan wie nich nu hia wieda gonen doonen, ekj bäd, daut du woascht onse Hoaten opmoaken, daut wie kjennen lieren un daut wie kjennen hieren, waut du woascht wellen fa ons to lieren haben. Ekj bäd en dienen Nomen. Amen. Worship team. Goode Morjen, junt aula. Mie hangt hia een Varsch to läsen von Psalm 147. De ieeschte Varsch un de säwende Varsch, dee paussen soo krakjt toop. Et sajcht: Loft däm Harn, woo goot es doch, onsen Gott lowen, woo scheen am un aunjebrocht am to lowen. Un dan Varsch 7: Sinjt Dankesleeda, däm Harn to lowen, loft am met Sinjen un Hoapenspell. Un ekj jleew emma, daut Jesank es de Enleidunk von onse Bootschoft. Ons reed moaken toom de Bootschoft aunhorchen. Daut Sinjen, daut deit onse Hoaten reed moaken doatoo. Un woa wie dise Leeda to Gott to de Ea sinjen. Dankscheen. Dank, Worship Team, fa jun Jesank leiden. Mie angat waut Varschen to läsen. Un ekj docht soo, okay, vondoag es Mother's Day, soo, waut wudd eena läsen? Waut es doa, waut doa wudd fein metstemmen met Mother's Day? Un doa ekj soo, Leew. Ekj jleich miene Mame un ekj weet, miene Mame jleicht mie. Soo, mie angat 1. Korinta 13 von 4 bat 7 to läsen. Leew es jeduldich, Leew es frintlich, Leew woat nich iewrich, Leew es nich ieejenkoppich un pucht sikj nich. Leew es nich onjeschekjt, es nich nusich, see lat sikj nich vebettren un es nich nodroagent. Leew freit sikj nich to daut, waut orrajcht es, see freit sikj oba to daut, waut woa es. Leew vedrajcht aules, see leeft aules, see hopt aules, jeduldich drajcht see aules. Docht soo, waut fa bätre Varschen kjenn wie Mames met explain aus met Leew? Aus ekj fa daut haud. Doa es nu noch een special item. Kjenn jie daut spälen? Thank you fa dän special item. De Kjinja sent entlot fa de Sindachschool. Un kjennen de Ushers sikj reed moaken fa Opfa hia. Noch eemol oppnämen fa Opfa hia. Himmlischa Voda, ekj dank die noch eemol fa disen Dach, daut wie hia kjennen toopkomen. Ekj dank die, daut wie hia kjennen aufjäwen von waut wie vedeent haben derch de Wäakj. Un ekj bäd, daut daut, waut wie jäwen doonen, daut daut kaun jejäft woaren ut een frooet Hoat un daut du daut kaust brucken toom dien Rikj wiedabrinjen. Bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Dankscheen fa june Gowen, mucht de Herr doafäa säajnen. Pastor Henry, wurscht du ons met de Bootschoft deenen? Jnod un Fräd met junt von Gott, onsen Voda, un onsen Herrn Jesus Christus. Good morning. Welkom hia. Daut es goot, hia met junt to sennen vondoag. Un soo aus aul jesajcht wort, un de Bilda, waut see hia wiesen, Happy Mother's Day. De Bootschoft vondoag woat nich aun Mother's Day sennen, oba ekj well ons doawäajen erinnren, daut wie wellen onse Muttasch ieren. Miene Mame säd ieescht, daut see wia aul de Wäakj äwa Mother's Day jewast. See haud aul von Meddwäakj aun Bloomen jekjräajen. Un soo, daut es goot. Mie freit daut to hieren, daut de Kjinja, dee denkjen aun onse Mames. Soo, ekj well hia soo een poa Varsch läsen. Ekj haud hia opp Enjelsch, ekj woa dee bloos opp Dietsch äwasajen, dit es von Efeesa Kapitel 6, 1 bat 3. Daut sajcht: Kjinja, jehorcht june Elren em Herrn, wäajen daut es rajcht. Iert Voda un Mutta, dit es daut ieeschte Jeboot, waut met eene Vespräakjunk kjemt, soo daut et mucht goot gonen met junt un daut jie muchten een langet Läwen hia opp de Ieed han. Hab jie mol aun jedocht, daut de Bibel dee sajcht, daut wan wie wellen han, daut et saul goot gonen hia un een langet Läwen han, dan doot Mutta un Voda ieren. Soo, wie wellen ons vondoag een kjlien bät erinnren, daut wie wellen Mutta ieren. Un ekj hab hia soo een Poem, dee es uk opp Enjelsch, oba ekj woa dän proowen opp Dietsch äwa to sajen hia soo. Daut sajcht soo dit: Wie ieren onse Mame, wäajen see jeft ons Leew. See, dit es een Dinkj, waut wie foaken vejäten doonen. Sorry, lot mie noch eemol aunfangen. Wie ieren onse Mutta, wäajen see haft ons Läwen jejäft. Dit es een Dinkj, waut wie foaken vejäten doonen. Daut wan et nich fa onse Mutta wia, dan wudd wie woll mäajlich nich hia sennen. Soo, see brocht ons en dise Welt nenn, see druach ons fa 9 Moonat Un dan jinkj see derch de Weedoag von de Kjinjajeburt, om ons en dise Welt nenn to brinjen. Wie ieren ar, wäajen see jeef ons Leew. See wia de ieeschte Persoon, waut ons leewen deed. See wia de ieeschte Persoon, waut en onse kjliene Uagen nenkjikjen deed un foll en Leew met ons. See leewd ons, even wan wie nich sea leeftolich wieren. See leewd ons onen Enj. Un wäajen see ons leewen deed, haft see ons jelieet to leewen. Wie ieren onse Mame, wäajen see haft ons Läwenslessons jejäft. See lieed ons, woo onse Schoo tootobinjen, woo bat 10 to talen. See lieed ons, enne Sproak to räden un Leeda to sinjen. See lieed ons von dän Harn un sien Wuat, un see lieed ons, woo wie kjennen ons selfst, how to take care of ourselves, woo wie ons selfst kjennen halpen. Un see lieed ons, wäajen see jeef, wie ieren ar, wäajen see haft ons frie jemoakt. Doa kjeem de Dach, wua see ons must loosloten. Dän ieeschten Dach, wua wie no de School jinjen. Dän ieeschten Dach, de ieeschte Nacht, waut wie met een Frint toop wieren, waut wie nich no Hus kjeemen. Daut ieeschte Mol, waut wie vom Hoff fuaren, aus daut met Motorcycle ooda ne Koa wieren. Un daut latste Mol, wan wie von Tus jinjen, wan wie ruttrakjen deeden no een aundret Launt, ooda wie befrieden ons un moveden en ons ieejnet Hus nenn. Wie ieren onse Mame, wäajen see haft ons Dinja jelieet, waut see jelieet haud von äare Mame. See vetald ons Jeschichten von Grootmame un Grootpapa. See haft ons een family history jelieet. Spricha 31, Varsch 28 sajcht: Äare Kjinja stonen opp un nanen ar jesäajent. Bat soo wiet. Happy Mother's Day. Soo, wie denkjen doa väl mol goanich aun, waut deit onse Mutta aules fa ons? Waut haft dee aules jedonen fa ons? Hia sent atelje von junt, jie han june Mame nich mea met junt. Soo, oba daut es eene goode Erinnernis, waut haft Mama ons jelieet? Wua sent wie? Un een Deel von de Dinja, waut wie doonen, soo aus wie dee doonen, daut es wäajen Mama haft ons dee jelieet, es daut nich soo? Soo, ea wie wieda gonen, woa wie ons oppnämen toom Jebäd. Voda em Himmel, wie komen vondoag ver die un Gott, wie danken die fa de Muttasch en dise Kjoakj hia, fa de Muttasch en dise Community. Wie danken die fa Muttasch aulawäajen. Du hast an jemoakt, du hast an opp eene besondre Wajch jemoakt. Du hast an soo jemoakt, daut see kjennen Kjinja to Welt brinjen. Un Herr, wie lowen un priesen die doafäa. Un Herr, vondoag zemorjes, wan wie wellen wieda en dien Wuat nenkjikjen, un wie wellen ons daut besennen, daut du hast ons jewält. Herr, ekj froag, daut du muchst leiden un fieren derch dien Heiljen Jeist. Muchst du met ons sennen hia vondoag zemorjes. Mucht dien Säajen met ons sennen, mucht dien Jeist ons leiden un fieren. Ekj dank die fa jiedrem een, waut es rutjekomen. Un ekj bäd et en Jesus sien Nomen. Amen. Wie wellen vondoag wieda en de Reema nenkjikjen. Wie han de latste dree Sindach, vondoag es de vieede Sindach, waut wie en daut Buak Reema sent. Un Reema haft sea väl bennen, wie wudden goot kjennen een gaunzet Joa un veleicht uk noch lenja doabennen sennen. Oba ekj haud mie jewesse Punkten jewält, waut ekj wull rutnämen. Un soo de ieeschte Sindach, dan neem wie ut Reema Kapitel 1, bekjikjt wie ons een bät de Trubbel von Sind. Woo de Sind ons scheiden deit von Gott, woo ons daut uteneen trakjen deit von Gott un uk von aundre Menschen. Un dan de tweede Sindach, dan kjikjt wie en Reema Kapitel 5 nenn. Un jo, en Reema Kapitel 5 nenn, un doa sach wie, woo Gott ons jerat haft von de Sind. Woo de perfect Laum kjeem opp de Ieed nopp un hee rad ons von ut onse Sind rut. Un dan latste Sindach, dan wia wie en Reema Kapitel 6, un wie bekjikjten ons, woo wie de Jerajchtichkjeit hinjaraun gonen, pursuit of righteousness, woo wie daut hinjaraun gonen un daut wie daut nich auleen brucken. Wie bekjikjten ons daut, waut daut meent, daut wan wie derch de Taufe, wie sent en Jesus sien Doot nenjedeept, un woo wie oppstonen aus eene niee Kreatua. Un woo wie daut nich auleen brucken, daut de Gott haft de Heilje Jeist jeschekjt, waut ons halpen deit doaraun. Un vondoag well wie en Reema Kapitel 9 nenkjikjen, un vondoag well wie ons daut beseenen, daut Gott haft ons jewält. Gott haft aule Menschen jemoakt, hee haft ons aule jewält. Ekj woa en Varsch 14 aunfangen. Dit Kapitel es fa mie een schwoaret Kapitel. Un ekj hop, ekj woa junt nich confusen. Ekj ha hia sea väl Tiet aun jespent to studieren, waut dit krakjt meent daut. Un ekj woa, jleew, ekj kaun daut noch nich gaunz vestonen. Oba de Punkt, waut ekj well rutbrinjen, es, Gott haft ons jewält. Soo, wie woaren en Varsch 14 aunfangen un ekj well bloos een kjlien bät sajen, waut ver dise Varschen es. Ver dise Varschen rät Paulus von Jakob un Esau un hee sajcht, woo de jinjra Brooda, sorry, de elra Brooda wudd dän jinjren Brooda deenen. Un dan neem hee een poa Varschen ut Malachi rut, Malachi Kapitel 1 von Varsch 2 un 3 sajcht hee, doa sajcht daut, Jakob hab ekj jeleeft un Esau hab ekj nich jeleeft. Soo, un nu en Varsch 14, nu woa ekj daut een kjlien bät mea Senn moaken, de ieeschte Stroof en Varsch 14. Dan sajcht daut, es dit: Waut sell wie dan sajen? Gott deed doch nuscht Onjerajchtet, ooda jo? Soont jeft et niemols. Hee sajcht to Moses: Ekj hab dän bejnodicht, däm ekj bejnodjen wull, un ekj hab woa Metleet, na, hia. Ekj woa Metleet haben met däm ekj Metleet haben well. Daut henjt nich von Menschen sienen Wellen auf ooda woo sea hee sikj aunstrenjt, oba von Gott siene Jnod. De Schreft sajcht von dän ägiptischen Kjennich: Ekj hab jrod die vondoag komen loten, om miene Krauft derch die to bewiesen, daut mienen Nomen doaderch en de gaunze Welt bekaunt woaren sull. Daut sajcht, daut Gott Jnod bewiesen deed, wäm hee wull, un vehoadjen deed, wäm hee wull. Nu sajchst du: Wuarom beschuldicht Gott de Menschen dan? Wäa kaun jäajen sienen Wellen gonen? Daut es jrod aundasch, Mensch. Wäa best du, daut du Gott jäajenaun rätst? Kaun een Topp to sienen Strikja sajen: Wuarom hast du mie soo aus dit jemoakt? Ooda haft de Toppstrikja nich daut Rajcht, von sienen Leem een Jefäs to ieren un daut aundre toom jeweeneljen Jebruck to moaken? Waut es dan, wan Gott siene Macht un sien Oaja aun de Jefäsa bewiesen deed, dee doa reed sent, vedaumt to woaren? Dee hee soo lang unja siene groote Jnod jedroagen haft. Daut deed hee uk, om to wiesen, woo rikjlich hee siene Harlichkjeit aun de Jefäsa bewees, dee en de Jnod stunden, dee hee verhäa fa siene Harlichkjeit reed jemoakt haud. Un daut sent uk wie, dee hee doatoo beroopt haft, nich bloos de Juden, oba uk de Velkja. Soo aus hee en Hosea sajcht: Ekj woa dee, dee nich mien Volkj wieren, mien Volkj nanen, ekj woa dee goot sennen, dee kjeena verhäa waut räakjent. Bat soo wiet. Dit es, soo aus ekj säd, dit es schwoa to vestonen, waut prooft Paulus hia krakjt to sajen to ons. Oba een Dinkj es kloa, gaunz von Aunfank aun: Gott haft daut latste Wuat to sajen. Gott woat sajen, woo daut saul passieren, un Gott woat sikj wälen, wäm hee well brucken, to waut hee well brucken. Un soo dise Varschen hia soo, dit rät hia, Paulus rät hia soo von Moses un Farao. Hee sajcht daut, see, Moses wia een Jud un Farao wia een Gentile, daut wia een von de Velkja. Beid wieren Sinda, beid wieren Merda, oba beid sagen Gott sien Wunda. Un Moses rad hee, un Farao schienboa wort vedaumt. Un Moses brukt hee toom sien Volkj Israel ut Ägipten rutbrinjen, un Farao brukt hee toom siene Harlichkjeit bewiesen. Soo Farao wia jebrukt, daut sajcht hia, daut hee haud Farao loten komen, krakjt fa dise Tiet, toom siene Harlichkjeit derch daut bewiesen, toom daut sien Nomen wudd äwa de gaunze Welt to seenen sennen. Soo, wan wie ons hia soo een bät nenloten doonen, un ekj hab hia soo goot proowt to nen to studieren, waut meent daut? Meent daut nu, daut ekj hab kjeene Saj en waut en mien Läwen woat passieren? Nä, ekj jleew onbedinjt nich, daut daut es, waut daut sajen deit. Ekj jleew, wie haben aula een choice, aus wie am wellen nofoljen ooda wie am nich wellen nofoljen. Oba wäajen Gott siene sovereignty, wäajen Gott aules weeten deit un wäajen hee brukt nich Menschen froagen, woo saul daut doonen? Ekj weet nich nau, aus ekj dit kaun explainen. Gott weet, waut wie ons woaren wälen, väl, väl ea aus waut wie äwahaupt jebuaren sent. Weet hee, waut wie ons woaren wälen. Un hee woat sienen Plon utfieren. soo aus hee daut well. Soo wie, daut mattert waut wie doonen, daut mattert waut wie doonen, nich, siene Leew endat nich doaderch, oba ons outcome doaraun kaun jeendat woaren. Doa kjennen Säajnungen komen, ooda Nofoljen komen met waut wie ons wälen doonen. Soo, nu trigj no dit jesajcht. Dän eenen Punkt, waut ekj hia soo well ruthäwen, es, daut Gott haft ons jewält. Gott haft en jiedrem een von junt jewält. Un hia sent atelje Dinja, waut wie ons wellen bekjikjen vondoag. Ieeschtens, woo kjenn wie sajen, daut Gott ons jewält haft? Wiels Gott muak ons en sien ieejnet Äwenbilt. Wie sent soo jemoakt aus waut Gott sent. Kjikj mol en 1. Mose Kapitel 1, Varsch 27 sajcht daut: Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon. Hee muak Maunsmensch un Frumensch. Un dan 1. Mose Kapitel 2, Varsch 7. Ekj woa dän uk fuaz läsen, daut sajcht es dit: Un Gott de Herr formd een Mensch von Ieed un pust dän läwendjen Odem en siene Näs nenn, un hee wort een läwendja Mensch. Ekj weet nich, aus wan jie hia soo mol aun jedocht han. Wie Menschheit, wie sent de eensje Rass, wie sent daut eensje Dinkj hia opp de Welt, waut Gott jemoakt haft. Aul daut äwaje räd hee bloos un dan wia daut doa soo. Soo, wie sent opp eene besondre Wies jemoakt. Wie sent dolla besondasch jemoakt aus de gaunze Welt un de Stierns un aules. Wäajen de Stierns un dise Welt, daut Wota, daut Mäa, aules, hee räd un dan wia daut doa. Un dan, wan hee ieescht wull Mensch moaken, dan neem hee some Ieed un hee muak een Mensch, un dan pust hee Odem en däm siene Näs nenn. Soo, hee haft ons opp eene gaunz besondre Wies jemoakt. Un daut sajcht ons, daut Gott haft ons jewält. Un oba en 1. Mose Kapitel 3, doa kjeem Sind en de Welt, un soo de Sind vedorf Gott sien Plon. Gott haud een Plon, daut de Menschen, dee wudden emma bie am sennen, dee wudden dicht aun am sennen, doa wudd nich waut Onjerajchtet doa sennen. Oba wiels Sind en de Welt nenkjeem, vedorf daut sien Plon. Oba daut wia noch nich aula vebrukt nu. Gott säd: "Ekj hab nu noch wada een Plon. Ekj woa de Menschen eene Jeläajenheit jäwen. Ekj well dee trigj no mie raden. Ekj woa de Menschen eene Jeläajenheit jäwen, daut see sikj kjennen wälen, wäm see wellen deenen, aus mie ooda de Welt, ooda sikj selfst, ooda dän Fient." Soo, hee wudd eene Jeläajenheit jäwen. Soo, un dit es, jleew ekj, dit es een schmocket Dinkj. Kjikj mol, wan Gott, een heilja Gott, met onheilje Menschen toop oabeiden deit, dan kjricht Gott de Ea doaderch. Wan jie doa soo mol opp iernst äwa denkjen doonen, wan ekj mie doa nenloten doo, een aulmajchtja Gott, een heilja Gott, dee well met mie en Jemeenschoft sennen, dee well met mie toop schaufen, doa kaun ekj kjeene Ea von kjrieen, de Ea, dee jeit aula no am. Soo, hee haft ons jewält aus eene besondre, waut gaunz Besondret. Un en Reema Kapitel 9, hia es, aus ekj aul läsen deed, Paulus, dee vejlikjt daut doa soo met een potter, met een Strikja, een Pottstrikja. Soo, hee sajcht daut Gott haud sikj kunt irjentwäm wälen. Gott haud sikj kunt irjent waut wälen, om sienen Plon en dise Welt doonen. Oba hee deed nich. Hee wäld sikj de Menschen. Hee sajcht, haft Gott nich daut Rajcht, wan hee de Menschen jemoakt haft, daut hee kaun some Menschen fa een besondret Dinkj brucken un some Menschen fa een auljeweent Dinkj brucken? Soo sent wie doamet tofräd, wan Gott mie jemoakt haft, bloos om een auljeweent Dinkj to doonen? Un kaust du daut aunnämen, wan Gott die jemoakt haft, om een besondret Dinkj to doonen? Wie woaren hia een bät wieda nenkjikjen. Ekj well een Biespel brucken hia soo von de Aposteljeschicht, Kapitel 9. Hia soo es Saul. Saul, dee jeit no Damaskus un hinjawäajes traft hee Jesus. Un dis selwja Saul, dee schrift nu Reema. Dis Saul, waut nu Reema schriewen deed, hee deed ieescht, deed hee daut selwje Wuat, waut hee nu prädjen deed, deed hee jäajen daut räden. Hee deed daut vefoljen. Hee deed de Christen vefoljen. Un nu deed hee daut Wuat prädjen, wua hee ieescht jäajen wia. Soo, un Paulus es eene Persoon, waut daut gaunz mieeschte Menschen jeräakjt haft derch sien Wuat, wäajen hee haud eene Jeschicht to vetalen. Hee haud eene Jeschicht to vetalen, woo de aulmajchtja Gott am bejäajent haud, woo dee am jetroffen haud. Un hee wull han, de Menschen sullen daut hieren. Oba weet jie, dise Jeschicht hieet nich opp en de Bibel. Doa sent sea väle Menschen, doa sent Menschen hia en onse Vesaumlunk, waut Gott well brucken, soo aus dee Paul brucken deed, aus dee Paulus brucken deed. Hia sent Menschen en onse Community, waut hee well ruthäwen aus eene besondre Persoon, waut hee well han, waut dee sellen wiet un breet gonen, daut Wuat vekjindjen. Un dan sent hia Menschen en onse Community, waut hee well brucken, bloos fa een auljemeent Dinkj, auljemeent Dinkj, aus Farma, aus waut emma. Wie jleewen, well, wie sajen, daut es een auljemeent Dinkj. Oba doch es daut waut Grootet. Gott fält en jiedrem eenen om sienen Plon foadich moaken, nich soo? Un daut näakjste Dinkj, waut wie wellen een kjlien bät bekjikjen, wie sent undeserving, wie sent daut nich wieet, daut een aulmajchtja Gott ons wudd wellen brucken, daut hee ons jewält haft. Hee wäld sikj Moses fa een besondret Dinkj, un hee wäld sikj Farao fa een besondret Dinkj. Un dit es een Dinkj, waut wie nich gaunz vestonen kjennen. Wuarom wäld hee sikj Farao, wuarom muak Gott däm sien Hoat hoat? Un ekj hab veschiedne Commentaries jeläst aun dit. Un some sajen, well, Farao sien Hoat wia aul hoat, soo Gott brukt bloos dän, wäajen dee wia aul hoat. Un daut es, wua ekj daut uk emma jleewen doo. Oba dan wieren doa aundre Commentaries, dee säden, well, de Bibel, dee sajcht ieescht, nu weet ekj nich gaunz, wia daut sas ooda säwen Mol, daut Gott muak däm sien Hoat hoat, ver daut eemol sajen, daut Farao sien Hoat hoat wia. Un Paulus sajcht hia soo, fa dise Uasoak haud Gott Farao loten komen. Soo dan kjenn wie leicht soo denkjen, okay, well, dan hab wie uk kjeen choice en waut wie doonen. Wan Gott sikj mie jewält haft, om een onjerajchta Mensch sennen, dan woa ekj bloos om daut doonen, nich? Oba daut es nich soo staut. Ekj jleew daut onbedinjt nich, daut et soo staut es. Wäajen daut Niee Tastament, dee sajcht ons opp too väl Städen, Gott siene Leew wia soo groot, daut hee wull han, daut aule Menschen sullen no am komen. Oba wäajen hee verhäa weeten deed, daut nich aule Menschen wudden, woat hee Menschen brucken, waut dee nich am nofoljen doonen. Hee haft dan noch een Plon fa dee, hee woat dee brucken, om sienen Plon foadich moaken hia opp dise Ieed. Un sent wie okay doamet, wan wie daut nich vestonen kjennen, woa wie dan noch em Gloowen daut vetruen, daut Gott siene Wäaj sent jrata aus onse Wäaj. Un wie kjennen daut nich vestonen, wuarom dit aules es, dit passieren deit. Doa hab ekj dise Wäakj goot met derchjerasselt. Herr, wuarom? Doa sent Menschen, waut ekj kjan doo, wua ekj Joaren fa jebät hab, wua ekj Joaren met jerät hab. Un daut schient soo, daut dee Hoat es soo hoat, dee loten Gott nich doa nenn. Un dan kjemt eena eenjemol bie dän Punkt, na jo, wie haben Gott een aundren Plon fa dän. Well Gott dee Persoon brucken fa something else? Well dee mie waut lieren derch dee Persoon? Ooda wuarom woat dee Persoon sien Hoat nich mol weekj woaren? Ekj kaun daut nich vestonen, ekj kaun junt daut nich explainen. Oba ekj weet een Dinkj, Gott siene Jnod fa dee Persoon es krakjt soo groot aus fa mie. Un dee Persoon, dee haft eene Entscheidunk to moaken, aus dee doabennen bliewen well ooda nich. Ekj weet daut uk. Soo nu, wie sent undeserving of de Jnod, waut Gott fa ons haft. Ekj un du, wie haben ons de Jnod nich vedeent. Daut wia eensich Gott, waut ons de Jnod jäwen deed. Un de Woarheit es, daut daut een Doont, waut du jedonen hast, Gott leeft die. Waut du jedonen hast ooda waut du nich deetst, Gott siene Leew fa ons endat nich doaraun. Gott siene Leew woat nich jrata fa die, von doa daut du die wälen deetst, daut du kjemst no de Kjoakj. Gott siene Leew woat doaderch nich jrata fa die. Un Gott siene Leew woat daut nich kjlanda fa ons, wan wie Fäla moaken doonen. Gott siene Leew es dan noch krakjt soo groot fa ons. Un Gott haud een Plon fa jiedrem een von ons. Un ekj well hia soo een Varsch ut Jeremia rutläsen, daut sajcht, Jeremia 1, Varsch 5 sajcht es dit: Aul ea ekj dee waut en dien Muttalief seenen leet, haud ekj mie die jewält. Aul ea du jebuaren wieescht, haud ekj een besondren Plon fa die. Dan aul wull ekj haben, daut du wäajen de Velkja profezeien sust. Na, dit es Farisäa, nich Farisäa, sorry, Jeremia. Gott haud een gaunz besondren Plon fa Jeremia. Jeremia sull een Profeet sennen. Na, ekj un du muchten nich de näakjsta groota Profeet sennen, soo aus Jeremia wia. Oba de Bibel sajcht doa opp mearere Städen, ea wie äwahaupt wieren, haud Gott aul een Plon fa ons. En Psalm 139, Varsch 16 bat 13, sajcht et dit: Wiels du hast mie gaunz un goa goot em Muttalief jeformt. Ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Diene Woakjen sent wundaboa, daut weet miene Seel sea goot. Mien Jestalt wia fa die nich vestoaken, aus ekj em Jeheemen jemoakt wort, wua mie kjeen Uag seenen kunn, diene Uagen sagen mie, ea ekj jebuaren wia. Miene Doag, dee noch komen sullen, wieren aul en daut Buak nenjeschräwen, ea dee doa wieren. Soo Gott haud aul een Plon fa ons, ea wie äwahaupt jebuaren wieren. Ea wie äwahaupt en dise Welt wieren, haud hee onse Dinja aul em Buak nenjeschräwen, waut hee wull han von ons, waut wie sullen doonen von ons. Soo, hee muak ons, hee kjand ons, un hee haft sikj jiedrem een von ons jewält. Un wie kjennen daut goanich krakjt vestonen, woo daut krakjt meent daut. Un soo aus ekj ieescht aul säd, daut meent daut nu daut miene Entscheidunk woat nuscht nich doamet endren. Like, Gott sien Plon, dee woat passieren, daut dit bloos soo woat sennen. Ekj saj dan mea mol, Gott weet, waut de outcome woat sennen. Gott weet, wua wie to gooda Latst woaren sennen. Oba ekj weet daut noch nich. Ekj hab noch eene Entscheidunk to moaken en jieda Dinkj, waut ekj doo. Gott weet daut aul, dän Dach waut ekj woa stoawen, aus ekj sie gaunz tru jewast, ooda aus ekj nich sie gaunz tru jewast. Hee weet daut. Oba wie weeten daut noch nich. Soo, wie han Entscheidungen to moaken. Wäajen hee haft ons jewält. Un sien Plon fa ons es, daut hee well ons brucken. Sien Plon es, daut wie sellen daut Wuat vekjindjen en aule Welt. Un wie sellen Frucht droagen, jeistelje Frucht droagen. Hee haft sienen Sän jeschekjt, om ons trigj no sikj raden, daut wie kjennen Jemeenschoft han met am. Soo, hee well han, daut aule Menschen sellen fa am läwen. Wie seenen mea Examples en de Bibel. De ieeschte brukt ekj Paulus aus een Example. Un doa sent mea Examples, wua Gott haft jeweenelje Menschen jenomen, om waut butajeweeneljet to doonen. Daut es Kjennich David, dän haft hee jenomen, om waut butajeweeneljet to doonen. Doa es Ruth, Gott haft äa jenomen, om waut butajeweeneljet to doonen. Doa es Maria, Jesus siene Mame. Daut wia eene jeweenelje Fru. Un de Heilaunt wort jebuaren derch Maria. Un doa es Petrus, een jeweenelja Feschamaun. Opp eemol wia daut een Superapostel, daut wia een besondra Maun. Soo, un ekj jleew, dise Jeschichten, dee hieren nich opp en de Bibel. Best du okay doamet, wan Gott die well brucken fa waut butajeweeneljet? Wan hee well die ruthäwen fa waut gaunz Besondret? Du denkjst veleicht, ekj sie een jeweenelja Mensch. Un eenje Menschen, dee denkjen, un ekj sie doa selfst jewast, wua ekj soo denkjen deed, ekj hab soo väl Orrajchtet jedonen, ekj jleew, Gott haft aul von mie vejäten. Woo woat hee mie noch brucken kjennen? Oba weet jie, däm siene Leew wia fa mie en dee Tiet krakjt soo groot aus waut dee nu es, wan ekj jleew, no, nu hab ekj aul waut fa Gott jedonen. Däm siene Leew endat nich fa mie, aus ekj Goodet deed fa am ooda nich. Hee wull han, ekj sull Goodet doonen fa am, oba siene Leew endat doa nich. Un siene Jnod uk nich. Siene Jnod endat doa soo bie uk nich. Daut wie doonen, waut wie doonen, siene Jnod es doa fa ons. Soo, miene Froag fa junt vondoag: Kaust du daut aunnämen, waut Gott jewält haft fa die? Un best du goot doamet? Es die daut goot, wan Gott die jewält haft, om een Forma sennen? Es die daut goot, wan Gott die jewält haft, om een Prädja sennen? Es die daut goot, wan Gott die jewält haft, om een Liera sennen? Es die daut goot, wan Gott die jewält haft, om eene Mutta tus em Heim sennen? Es die daut goot, wan Gott die jewält haft, toom gonen fa een Forma schaufen? Kjenn wie daut aunnämen, waut Gott jewält haft fa ons? De Froag doahinja es veleicht, na, woo weet ekj, waut Gott jewält haft fa mie? Woo sie ekj mie secha, daut dit, waut ekj doo, es, waut Gott jewält haft fa mie? Woo weet ekj daut? Ekj kaun nich sajen, waut Gott fa junt jewält haft. waut dee well han doonen, waut du schaufen saust. Daut kaun ekj nich sajen. Oba dee haft junt jewält, wäajen hee well junt aus siene Kjinja han. Hee well ne Jemeenschoft han met junt. Un derch daut woa jie weeten, woat hee junt Fräd jäwen, wuaun jie sellen schaufen. Hee haft junt aule Gowen jejäft. Hee haft junt Dinja jejäft, waut junt scheen jeit. Hee haft junt Dinja jejäft, wua jie goot en sent. Un daut sent woll mäajlich Dinja, waut hee fa junt, wua hee junt beroopt haft. Doa sent some von junt, jie sent sea goot en näajen. Jie kjennen Dinja soo schmock toop näajen, daut lat Fabrikj. Un junt jeit daut noch mau rajcht scheen bie de Näajmaschien setten. Kaun ekj nich vestonen. Oba some von junt, junt jeit daut scheen. Soo, doa sent aul dise veschiedne Dinja, waut Gott ons fa beroopt haft. Soo kjenn wie daut aunnämen. Ekj hop, daut kaun ne Aunsporunk sennen fa ons aula. Ekj hop, daut kaun junt Moot jäwen un ekj hop, daut kaun junt uk to selwje Tiet een bät challengen. Sie ekj, wua Gott mie well han? Hee haft mie beroopt fa waut Besondret. Ooda ran ekj mienen eejnen Wajch hinjaraun? Ran ekj bloos doa hinjaraun, waut ekj jleew, waut ekj sull? Ooda näm ekj mie de Tiet, toom dän aulmajchtjen Gott froagen: Gott, wua west du mie? Es dit, wua ekj saul sennen? Moses jinkj ieescht fa 40 Joa enne Wiest nenn, wua daut schienboa hee wia kjeena. Hee wia een Schophoad. Un Gott haud een besondra Plon fa am. Wan hee ieescht 80 Joa oolt wia, doa funk sien besondra Plon noch mol aun. Un dan deed hee fa de näakjste 40 Joa, must hee enne Wiest romgonen met een vegrunztet Volkj. Oba daut wia dän Plon, waut Gott fa Moses haud. Soo, daut woat nich emma leicht sennen. De Plon, waut Gott fa ons haft, dee woat nich emma leicht sennen. Dee es nich emma leicht. Oba sie wie okay doamet? Wan Gott haft ons jemoakt. Wie kjennen välmol soo leicht, soo aus ekj hia läsen deed en Reema, daut wie dän Moaka froagen: "Wuarom hast du mie soo dit jemoakt?" Un Paulus sajcht: "Haft hee nich daut Rajcht, ons to moaken, woo hee ons moaken well, un fa daut, waut hee ons moaken well? Hee es dee, waut ons Odem jäwen deed. Soo kaun hee ons dan nich brucken to waut hee ons brucken well?" Lot ons opp no toom Schlussjebäd. Voda em Himmel, wie danken die. Wie danken die, daut diene Jnod es soo groot fa ons. Fa jiedrem een von ons hia soo. Fa jiedrem een en dise Welt, daut see doonen, aus dee fa die läwen ooda nich. Diene Jnod es groot fa an. Un Voda, diene Leew fa ons es jrata aus waut wie vestonen kjennen. Un ekj froag daut, daut du muchst met ons gonen, daut du muchst en jiedrem een hia soo perseenlich räden. Un daut wie ons muchten deemootjen ver die. Un froagen: Herr, sie ekj, wua du west han, daut ekj saul sennen? Doo ekj, waut du west han von mie? Herr, ekj froag, daut wie ons muchten selfst dise Froagen froagen un daut wie muchten die loten en ons oabeiden, toom dien Plon hia opp de Ieed foadich moaken. Soo, Herr, ekj froag dien Säajen opp ons. Ekj froag, muchst du noch wieda jeduldich sennen met ons. Muchst du ons beschitzen un bewoaren. Herr Jesus, dit bäd ekj en dienen aulmajchtjen Nomen. Amen. Välmol dankscheen fa rutkomen. Mucht Gott sien Säajen met junt gonen. Un doot june Mames sea besondasch behaundlen vondoag. Lot ar nich Meddach koaken, doot ar leewa Meddach moaken. Ooda ar rutnämen to Meddach, waut emma. Soo, wie sent entloten. Dankscheen.